Nyob zoo ib tsoom me kwv tij neej tsa, ib tsoom me viv ncaus, los yog ib tsoom me niam tsev nyob thoob plaws lub me qab ntuj no. Ntawm no kuv yog Luag Ntxhi os. Ntev ntev no los kuv tsis muaj caij los tham nrog nej es tham rau nej thiab, es xav tham rau nej los tsis muaj caij na. Ces hnub no kuv ho muaj sij hawm kuv los tham rau ib tug me viv ncaus. Es ntawm no nej txhua leej txhua tus ntev ntev no lawm los tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo no nawb mog. Mus rau lub xyoo tshiab tom ntej uas yuav los no na. Ntawm no ib tug me viv ncaus nyob rau sab Thaib, nws kuj tham txog nws mob mob kawg, mob li yav tas los mob yav tuaj, es muab tshuaj los tsis ntxim, mus kuaj mob los luag tias tsis muaj kab mob dab tsi. Ces luag tias yuav, kuj muaj ntau tus txiv neeb saib yuav txawj ua neeb thiab. Yog koj uas mob ntev ntev lawm, ces koj mus hu uas kuv qhia ib qho hais tias koj mus hu neeb ne, koj yuav mus hu li cas? Yuav pib thaj neeb. Yog tus txiv neeb ntawd tuaj ua ib thaj neeb saib koj, es yog tias nws tias yuav txawj ua neeb no ces koj cia li uas tus txiv neeb ntawd cia li kom koj txua ib lub thaj neeb es koj cia li txawb ib lub thaj neeb twb yuav nrua neeb, kuam neeb lawm, tab sis mas txhib koj ho tsis tshee no na. Ces kuv yuav tham ib qho qhia rau peb ib tsoom me viv ncaus los yog ib tsoom me kwv tij neej tsa, tej tus tsis paub tej tus kuj twb paub lawm thiab. Yog hais tias lawv tuaj ua ib thaj neeb saib koj es hais tias koj yuav ua neeb muaj qhua neeb qhua yaig no ces yog lawv txhib, lawv ua lawv thaj neeb tas lawv nqis los lawv txhib ho yog koj tsis tshee no ces koj tsis txhob rawm es no teeb ib lub thaj na. Rhaub rawm teeb ib lub thaj es rhaub rawm mus yuav tswb neeb nrua neeb no. Yog hais tias luag ua ib thaj neeb mus txo koj cov neeb los es lawv twb ua nim no tshau tag cov phem lawm es txo cov zoo los lawm ces los txhib kiag koj tshee ntau plaws lawm ntag lawm no ces koj ua li ntawd li ob peb thaj es lub nyuag thaj uas thaum koj teeb rau es koj tus txiv neeb nws tuaj ua na, ces koj ob peb thaj ntawd tag ces koj tus xib hwb mam li uas tuaj dai ib lub thaj dab pog rau koj. Ces thaj ntawd mas tus xib hwb nws tseem tuaj tsa thiab os, tuaj tsa koj lub thaj dab pog rau koj. Ces thaum ntawd mas yeej yog yuav ib tug nyuag tsiaj tsa thiab os, ib tug nyuag npua los tsa koj lub thaj dab pog rau koj tas lauj no ces koj yeej ua koj lub thaj dab pog ntawd mus li uas ib tog xyoo lawm na. Koj twb txawj kho me tub me nyuam hauv tsev lawm lauj, los yog twb txawj mus kho qab zeg hauv zos me ntsis lauj, tej qhov uas kho ntsuj kho plig na lawm lauj no ces koj mam rov qab mus npaj dua ib tug tsiaj ces mus hais koj tus xib hwb ces mam tuaj tsa koj lub mas thaj na. Ces koj thiaj li yuav txawj ua mus zuj zus mus. Ces koj tus xib hwb mam qhia cov txwm qhua rau koj los yeej qhia thaum lub thaj dab pog na. Thaum nws tsa lub thaj dab pog los yog tias nws txhib koj tshee ntau plaws lawm no ces nws yeej qhia cov txwm qhua uas txhij qhuas rau koj os. Ces koj maj mam ua mus koj thiaj txawj na. Es koj hais tias tus tus txiv neeb ntawd ua neeb nqis los es twb txhib koj tsis tshee li, es ua cas koj tseem sib dai lub thaj no na? Es kuv xav nug koj tias yog koj dai lub thaj ntawd ne, yog koj tus xib fwb kom koj dai los yog koj xav dai koj xwb no lub thaj ntawd na? Yog hais tias koj twb tsis tau tshee li, es koj tus xib fwb tuaj txhib txog ob peb thaj los koj tsis tshee li no es, cas koj tus xib fwb ho kom koj dai lub thaj ntawd ua dab tsi na? Kuv pom ib tug phooj ywg, kuv piav kuv ib tug phooj ywg rau koj mloog ntawm no thiab seb qhov yog yog qhov twg na. Kuv muaj ib tug phooj ywg mas nws mob mob ces mus saib ces luag kuj tias muaj qhua neeb os. Ces nws tus txiv mas yeej txawj ua neeb na. Tus txiv yeej txawj txawj ua neeb ntau ntau xyoo los. Ces tus txiv txawm muab uas nws cov qhua neeb rub los rau saum tus txiv lub thaj neeb na. Ces o, cas nws mob sib tsis zoo li lus. Ces hais tias nws tseem hluas hluas ces tsis tau pub poj niam ua es rub poj niam cov qhua neeb no mas los nrog nws cov qhua neeb no. Ces ua cas ntev zuj zus mus poj niam mob tus twg ces sij uas no ua tsis tau pa li lauj, ces yeej mus rau tawm me ntsis xim ntau zaus na. Ces o, ho mus nim no tsawv dua ib tug xib hwb dua. Ces tus xib hwb ntawd tuaj tos na, tuaj tos nws cov qhua neeb puag pem ub los txog tag los txhib nws tsis tshee li no na. Ces kuv qhia ib qho rau ntawm no rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg, cov me niam tsev, cov me txiv tsev uas nej tseem hluas hluas. Yog piv xam li hais tias kuv tham tus phooj ywg ntawd ob peb los qhia rau nej thiab. Piv xam tias kuv yog uas tus txiv no los mas yom, kuv mus txheeb ces nws yeej muaj qhua neeb, tab sis kuv yog nws tus txiv es kuv txhib no nws twb tsis tshee na, ces kuv muab nws cov qhua neeb rub rau saum kuv lub thaj los tsis haum na. Txhais hais tias kuv cov neeb nws muaj nws, kuv tus poj niam cov qhua neeb nws muaj nws no na. Ces wb twb tsis sib haum li uas phooj ywg no, ces txawm rub rau saum kuv lub thaj los kuv tus poj niam tus mob yeej tsis zoo li thiab no. Ces kuv muab hais los rau ib tug phooj ywg tus me viv ncaus tias uas nws nyob rau sab teb chaws Thaib na, yog koj tus xib hwb ntawd koj tsawv, thaum koj tsawv neeb mas koj yeej tias tsawv ua xib hwb os. Yog nws mus tos koj cov qhua neeb los es nws txhib koj tsis tshee no ces lub thaj ntawd yeej tsis tas dai ib lub thaj li na. Txhib koj ob zaug peb zaug rau uas lub thaj es thaum lub thaj uas koj hu koj tus txiv neeb tuaj es koj rhaub tshuaj khib paj rau xwb ntag, kav xyeem lub ntawd xwb ntag os, txhob ntsaig li os lub ntawd na. Ces nws tuaj txhib ob hmo peb hmo, ho ua ciav koj tshee tsis taus li no ces txhais hais tias neb cov neeb no tsis yog ib caj ib cem no na. Koj cov siab dua lawm, ces nws twb tsis haum koj cov thiab no, twb tos tsis tau koj cov thiab no na. Mas muab hais tias cov ua neeb txiv zeej txiv koob no ces cov ua neeb saub lawv tos tsis laib thiab os, nyias mus nyias lawm no na. Cov ua neeb txiv zeej txiv koob no ces koj yuav tsum mus tsawv tus xib hwb uas nws ces neeb ntawd yog neeb txiv zeej txiv koob thiab no, mas thiaj li ua choj thiaj sib txig sab thiaj sib luag, thiab tsis tas ntawd yuav yog neb hmoov sib haum no na. Neb cov qhua neeb qhua yaig ntawd hmoov sib haum no, ces nws thiaj ua txo tau thiab no na. Peb los yeej muaj ntau ntau tus txo thiab mas, yeej muaj, kuv muaj ob peb tug phooj ywg yeej txo txog ob tug peb tug xwb thiab na. Lawv lam tsawv kuv mus ua xib hwb los kuv twb txo tsis tau lawv cov neeb ces kuv twb txhib lawv tsis tshee no na. Peb yeej mus txo lawm ntag, tab sis peb yog neeb thiab nws cov neeb tsis yog ib cem los mus ces tus neeg mob ntawd yeej tsis tshee li no na. Ces ua cas Koj piav hais tias koj twb tsis tshee li, txhib koj los tsis tshee, es ua cas txawm siv kom koj dai ib lub niag thaj lawm no na. Es twb yuav nruas neeb yuav kuam tib si, yuav tswb neeb tib si lawm es koj tsis tshee no ces thaum no los koj yuav mus nrhiav ib tug xwb tshiab los koj twb muab lub thaj rau ntawd lawm. Ces nyuaj koj, nyuaj koj na, zoo li uas peb twb tsis tau kam nyob qhov chaw ntawd ua cas peb twb mus ua ib lub tsev rau lawm no na. Ces qhov chaw ntawd peb twb tsis nyiam nyob, tab sis twb mus ua ib lub tsev rau lawm ces yog peb yuav mus ua rau lub tom ntej no ntshe peb tau muab lub niag qub ntawd rhuav no na. Ces kuv muab tham qhia ib qho rau qhov tias muaj ob tug phooj ywg zoo li koj lawm ntag os, twb tsis tau tshee li es txawm sis muab dai thaj neeb lawm no na. Nej tsis tau tshee li, twb tsis tau hu nkauj neeb li, mas nej lub thaj neeb mas, lub thaj dab pog mas peb yeej tsis kom nej dai li os. Piv xam tias lawv kom kuv mus ua xib fwb na, kuv txhib lawv tus neeg ntawd twb tsis tshee na, mas kuv yeej tsis ua nim no mus dai lub thaj dab pog ntawd rau lawv li os. Yog kuv txhib txog peb zaug lawv tsis tshee ces lawv yeej meem rhawv xib hwb lawm tom ntej na, txhob tos kuv li os. Mas kuv qhia no rau nej cov uas twb tsis tshee es twb dai thaj lawm, thiab twb txhib es tsis tshee na, es txawm sis muab nws cov qhua neeb los tus rau saum tus txiv lub thaj lawm, ces li no tsis vawj li na. Ces tus neeg uas mob ntawd mob tsis zoo li os. Es kuv no qhia no rau nej txhua leej txhua tus uas muaj tej tus muaj ntsis ua li ntawd lawm no ces los mloog na, los mloog hais tias yog koj tus xib hwb tuaj txhib koj twb tsis tshee, es ua cas nws txawm siv ho kom koj dai ib lub thaj, lub thaj dab pog no ces lam ua xwb ces tsis tsheej li os. Ces koj yeej tau tu tus xib hwb ntawd moo, ces koj mus rhawv tus tom ntej lauj, ces koj lub thaj ntawd tau muab rhuav thiab. Tus tom ntej ces nws cov neeb ho txawv lawm na, ces lub thaj yuav txawb es no txawv los yog yuav dai txawv lawm thiab no. Ces kuv muab tham ib qho qhia saum no rau peb ib tsoom me kwv tij neej tsa cov tseem hluas es tsis paub es twb tsis tau tshee es txawm sis mus dai ib lub thaj neeb lawm no na. Qhov no kuv twb pom kiag ib tug ntawm kuv tus phooj ywg los ntag, ces los rau tus thib ob yog koj lawm na. Ces los mus tseem tshuav ib tug thib peb thiab lauj. Lawv tuaj ib thaj saib ces hais tias yuav ua neeb no ces muaj qhua neeb no mas, ces twb mus tos qhua neeb los, txhib tus txiv los tsis tshee, xav tias ntshe yog tus niam yuav ua neeb, yuav txawj neeb, txhib tus niam los tsis tshee. Es ua cas txhib ob niam txiv twb tsis tshee ib yam es ua cas txawm siv dai ib lub thaj neeb lawm no na. Mas qhov no mas kuv nyuam qhuav pom tshiab tshiab no xwb os. Yav nram ntej uas peb nyob rau peb lub teb chaws mas tus neeg mob ntawd mob qhua neeb qhua yaig mas, yog hais tias mus tsawv rau ib tug xib hwb, thaum tsawv mas yeej ntuas hais tias tsawv tuaj ua xib hwb na. Kuv qhia ib qho nej cov tsawv neeb es tsawv ua xib hwb thiab, hais tias peb tsawv ua xib hwb, peb yuav ntuas cov lus li cas, ho peb tsawv tuaj saib mob saib yaig peb ntuas cov lus cas na. Ces kuv twb qhia ob thaj es tsawv neeb lawm. Tsawv ua xib hwb, cov lus hais txawv no na. Tsawv tuaj kho mob cov lus hais txawv thiab no, sib txawv lus no na. Mas kuv pom ob tug phooj ywg lawm, twb tsis tshee, es txawm sis muab nws cov qhua neeb coj los tus rau tus txiv lub thaj, ces nws mob tsis zoo li lauj. Mob thaum twg tuaj ces ua tsis tau pa li, ces kawg mus dauv tawm mus emergency nkaus xwb no na. Ces qhov no no los twb tsis tau haum nws cov qhua neeb ne, lawv twb tsis tau yees ne, twb tsis tau yees los ne, es txawm sis muab coj los rub los rau tod lawm no ces piv xam hais tias Kuv twb tsis tau yeem mus nrog yim tod nyob ne, ces nej cia muab kuv yuam mus nrog yim tod nyob xwb no ces kuv twb tsis txaus siab na. Zoo li ntawd thiab na, qhuas neeb qhuas yaig na. Ces kuv muab tham no qhia rau ib tug me viv ncaus hais tias koj qhov no no ces muaj peb leeg zoo nkaus li koj ntag no na. Twb tsis tau tshee li, luag tuaj txhib tsis tshee li, es tshwm sim mus dai ib lub thaj neeb, thaj dab pog lawm no na. Ces o, yuav tso tus txiv neeb uas kom dai lub thaj ntawd tseg los tsis zoo mus hais thiab lauj. Ces yuav mus nrhiav ib tug xwb tom ntej los ua cas tseem siv dai ib lub thaj lawm lauj no thiab na. Ces qhov no pib luag paus nyuaj lawm na. Ces yog hais tias tus xib hwb uas kom dai lub thaj ntawd nws twb tuaj txhib tsis tshee lawm ces nws yuav tsum tu lus, tu lus rau nkawd mus nrhiav tom ntej mas nkawd lub thaj ntawd mas nkawd tau muab rhuav dua no na. Lub thaj ntawd muab rhuav dua tsis yuav li ntag. Mus hu ib tug xib hwb tom ntej tuaj ua ib thaj. Ho yog hais tias txhib ho yog nws tshee ntau plaws lauj no ces nws ces neeb ces yog ces tod lawm os. Ces nws mam li, o, nim no twb txawj hu nkauj neeb lauj, xib hwb twb qhia txawj hu nkauj neeb lauj no mas tus xib hwb ntawd mas nws mam li rov qab tuaj dai lub thaj dab pog no na. Dai ib lub thaj dab pog no tsis yog lam tau cia lam dai na, ib tug npua los tsa lub thaj no thiab os. Es kuv txawm nug ib tug phooj ywg tias ua lub thaj dab pog es nws tus xib hwb kom dai ntawd ne, puas siv ib tug tsiaj los tsa thiab los tsis siv no na. Ces muaj ib tug phooj ywg muaj peb tug zoo li koj lawm ntag na. Ces nej los mloog kuv piav ntawm no. Kuv laus li no mas kuv tsis tau pom dua es ib tug tib neeg es no yuav txawj neeb los yog yuav ua neeb es peb tshuaj mus txog xwb es tseem siv dai thaj lawm no mas kuv tsis tau pom na. Kuv nyuam qhuav pom ob tug thiab, yog koj ces yog peb leeg lawm ntag os, tus me viv ncaus. Ces kuv muab tham no qhia nej os, es no nej tsis paub ces xav tias ntshe tsis tau tshee los twb dai thaj ua ntej lawm no. Ua li ntawd los nej mob tsis zoo li na. Nej tus mob thiab nej cov qhuas neeb qhuas yaig twb tsis yog li lawv cov na, es lawv twb txhib nej tsis tshee na, es nej tseem siv mus dai ib lub thaj li lawv lawm no ces nej mob tsis zoo li os. Es kuv qhia rau peb ib tsoom me kwv tij neej tsa uas nej tseem hluas nej tsis paub txog hais tias xyov yuav ua li cas yuav pib cas no, kuv muab qhia no rau nej nawb mog. Es kuv tham txog kev mob neeb mob yaig hais tias, o, yuav ua ib thaj neeb, yuav txawj ib thaj neeb mas tsis yooj yim kiag na. Xyov yuav dai tsawg lub thaj thiaj yog lauj. Yog twb xub dai thaj li uas ob tug phooj ywg es kuv mus pom na lawm ces xyov yuav dai tsawg lub thaj thiaj yog na, thiaj yog yus ces neeb na. Ces kuv muab tham tsawg tsawg hais tias yus twb tsis tau paub ua thiab twb tsis tshee li es tseem siv mus dai thaj no ces nyuaj kawg na, yuav tau rov qab muab rhuav dua no na. Ces kuv tham txog ntawm ib tug viv ncaus qhov twb tsis tau txawj tshee li los twb mus dai thaj neeb lawm, los mus rau ib tug phooj ywg uas nws tus txiv twb txhib nws tsis tshee, es ua cas tseem siv rub nws cov qhuas neeb rau saum tus txiv lub thaj lawm ces nws mob tsis zoo li thiab no na. Ces ceeb laj ua haum kawg thiab nawb mog, tsis yooj yim kiag thiab os. Yuav txawj ib ceg neeb, koj los ib ceg neeb los peb yeej ua tsis yooj yim thiaj mam haum lawm thiab no nawb mog. Ua li no tsis haum, ua li tod dua no thiab os. Yog nej nrhiav tau tus xib hwb tiag tiag lawm es yog nws caj ces ces tsis nyuaj kiag na. Thawj thaj xwb ces luag mus txog kiag koj cov qhuas neeb puag pem tsua neeb los ces luag nqis plhuav ces koj hnav kiag ib ce khaub ncaws Hmoob os. Kuv qhia rau peb ib tsoom me niam tsev txiv tsev hluas hluas hais tias nej yeej npaj ib ce khaub ncaws Hmoob, ces hnav kiag nej ce khaub ncaws Hmoob ces zaum kiag tom rau neeb ces xwb fwb ntaus nruas ces muaj ib txhia mas yeej ntaus nruas ntev zog mam li tshee na. Nej txhob txawm tag kev cia siab os, hais tias ntaus ob peb qws tsam es no tsis tshee ntshe yuav tsis tshee no, tab sis mas nws yeej tshee os. Tus tshee ces ntaus zoj ib pliag li uas 1 nas this los twb tsis txog 1 nas this ces tsis xav tshee los tshee nto pes plaws li ntag na. Muaj ib co mas tsuas tau hwj thiab tsis hwj ces tsam es zaum tsis ncaj rooj thiab no. Tus no mas thiaj yog tus no yog koj ces neeb es, koj caj koj ces thiab nws caj nws ces yog los ib tug neeb pem ub los no na. Ces kuv muab tham no qhia rau peb ib tsoom me kwv tij neej tsa phooj ywg uas nej tsoom hluas hluas, es nej tsis paub, es nej twb tsis tau tshee, lawv txhib nej ob peb zaug nej twb tsis tau tshee los nej tseem sim mus dai ib lub thaj neeb lawm no na. Es kuv muab tham tsawg tsawg li no xwb, muaj caij muaj nyoog kuv mam ho qhia tsuas ntxiv mus tom ntej na, hais tias kev nyuaj npaum li cas thiaj sawv tau ib thaj neeb, xyov twb yuag puas tsawg zaus thiaj li es mam rov qab es ciaj no na. Mob puas tsawg zaus mam li zoo, tsis paub li lauj, tsheej ob peb xyoos li no na. Xya yim xyoo li lauj, muab tsis raug nws tus xib fwb ces xya yim xyoo li thiab ntag os. Tab sis nws kuj ho tsis mob kom es yus tuag taus thiab na, yeej tuag tsis taus thiab os. Es kuv muab tham me ntsis li no rau ib tug viv ncaus uas nws nyob rau sab Thaib teb, tseem tshuav ib tug viv ncaus nyob rau sab Nyab Laj teb. Kuv tsis tau tham txog nws qhov na, es kuv tham li no rau tus me viv ncaus nyob rau sab Thaib teb los xaus li no. Es nej sawv daws los mloog es los kawm hais tias yog luag tuaj txhib nej tsis tau tshee ces nej rov raws dai thaj no na mog. Ho tsis tas li ntawd kuv tsis paub tias ua cas tus xib fwb ntawd tuaj txhib nej twb tsis tshee es ho kom nej dai thaj thiab no mas. Peb cov ua neeb no nyias muaj nyias caj nyias ces, ntau ntau ces neeb ces ntshe ib leeg ua txawv lawm ib yam lawm thiab no na mog. Es txhob tag kev cia siab no na, yeej meem taug txoj xub kab, taug txoj xub ke, seb txoj xub kab ho mus rau twg lawm no na. Es kuv muab tham ob peb los xaus li no es kom txhua leej txhua tus, peb tuaj sib ntsib saum huab cua no kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab no tom ntej no na. Es tus yuav txawj neeb txawj yaig, yuav sawv neeb sawv yaig los sawv es kom noj qab nyob zoo no. Peb ib tsoom me kwv tij phooj ywg, cov me viv ncaus.